Asini roha do dame nasian de bata amata. Dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus madongan hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Sadarion Ima Rabu 25 Mei 2022 tersurat di 2 Korin 4 ayat 10. Songnon ma didok disi. Dibaheni dang marnaloja hami ailam tuburuk na pehajol maon nami perduri anggo perbagasani ari-ari do di pai baru ido sahatna ari-ari do di pai baru dongan sahapur siaon di bagasan Kristus taboto do boha cara nama bahen batu bata adorang suga bi batu batai naung jolo di topa do tano liat di bahet cetakan di gorgori tu api na marjilam-jilam gabe pirma tano sumantu batu. Daktei dabe rumang ni tano liat disi dukut dibentuk cetakan. Ditutung di gorgori idaon ma denggan. Uli gabe boy pakeon batu bata bahen pauli bagas manang bahan bangunan. Suakswoni do nang ngulutaw na manginang. Dung jolo ditopa asa gabe denggan. Adong rumang na adong haibaruon. Sahira jolma poso-poso na baru tubuh mahita muse. Songo jolma na baru hipas pakilala atta. Hinorhon ni mudar na baru. Mudari manorusi di bagas sibukta. Akadongan sa porsyaon. Halak Kristen ikon gabe pay baru dirina do ganupari. Ala dagik taon galedo. Holat tod di do nagirgir. Alani daging nagalei na mabahen olo lamburuk lametek ma pamatak taon. Alay de bata par holong roha dang dipasok buhita mau. Mago binahen pangalaho na buruk, pangalaho na roay. Ay holat tujol mana parjoluido dipasok bude bata mago na sida hinorhon ni dosana. Alay dukko dipatadahot tuhita asini roha dot holong na disido hita dilehon kesempatan asa paubahor roha. Harui dang margogo hita iya sotod dini debata na pay baruhon. Buasa. Ala nunga sanga marwaso dosa dohot sorop ni sibolis tu hita jolma. Ala niya manginang unang pitor say tatulak. Membrontak hita. Jala pitor soterima molo masa hamaolot di hita. Ay sipata di palos di batado hamolo ni. Lao manupahita. Lao pay baru kita. Lao papitahon. Jala pakyon ni di batado asa mangajari hita. Asa lemtang. Jala marsihohot di ibana. Setalubdo hita mangalo hamolo ni. Mulu tapangasahon ibana. Mulu olo do hita di pay baru di bata. Terbuka do pitu ni harajaon ni di bata. Lau macakon hita, sian portibi na holom, asa masuk hita tu hatiuron. Ngulu na pay baro diri, alani on mata dan halak na di pay baru ni debata. Ima na perjolo may nunga ibarube pamatang, roha nang tordita. Napaduahon di pay baru hita asa marparbuwi. Napatuluhom may di pay baru hita asa hobar tulomo ni rohana. Jolma na pinay baru ni tuhat taro hita ganupari. Ganup tiki ubahin na margogo hita mangulu dohot mangula. Amen. Horas. Selamat beraktivitas madhita sa luhut na. Debata mangaramoti.